ya ndai gaw, Dinghkyet mare re i. Rai taw, shara hte hkrum lu ai, chyeju dum sa. Nang gaw anhte na shara, Reverend Da Bai Htin i, Da Bai Htin. Asak gade rai sai gaw ni shara? 76. 76, 76 rai sai. Ndai gaw Dinghkyet buga hpung re ai, nang gaw ramma hpawng kaba i, ginwang ramma hpawng kaba galaw nga ai re. Ramma ni marai 60 jan nga hpe na lu ai, mani sha anhte du lung wa ai. O, Htangga ngu ai mare kaw na, mai 17 tsan ai, nang gaw sengkye ma n lu du ai. Lagaw lam sha mai, mana maga anhte ni, a ging shakut bum lung ai ngu gaw, nang nau pyi lan ai nga mani tsun ai. Dai gaw shakut na lung wa re gaw she, anhte a Puta-u ginwang a amu madu tsun dat ai gaw, anhte OKCK alu, anhte shara ma lu la ai nga majaw da tsang, nang shara hte wa hkrum shaga rai lu ai ngu. Dai hpe e, anhte shara Reverend Da Bai Htin ngu ai, rai nga ai, asak 76 ning rai sai, dai majaw shara hpe e, ga loi mi san mayu ai shara. Shara OKCK alu lu la ai, gade ning rai sai kun shara? Maning kaw na. Oh, maning kaw na i? Oh, rai sa. Dai lu la ai shaloi, akyu rawng ai lam sha loi tsun dan ya rit lai. Akyu rawng ai lam gaw, ya, anhte a buga e, anhte a ginra le gaw, rai yak ai shara e, matsan ai shara re. Hpung makam kun timung e, chyam jau amyu myu hkam let i, dai dai hku na, ning re kata gaw, dai gumhpraw sen mi, lu la ai majaw, nye a maga hku na grai kabu ai hte hkap la ai. Nye a matu grai akyu nga hku nga ai. Shara tsun ai mani, myit sha pyi tsun nga, dai gumhpraw sen mi du wa, gara hku na du wa i nga i shara? N chye ai. Gara hku byin ai ta wa shara? Singkapu kaw na re du nga ai dai. Gara kaw na shagun jaw ai re gaw n chye, gaw mau ai ra. Gara kaw n bai n chye sa se gaw. Bai n chye sa. Singkapu na dai hpe kadai shagun ang ai i, bai ngu i. Ngai gaw Singkapu na i dai hpung masha ni rai ang ai ngu i. Anhte Wunpawng amyu hpe n shadu ai rau. Singkapu na masha ni she rai ang ai ngu i, dai hku sawn na ai. Ya, grai akyu rawng ai lam gaw, ya, anhte nang Dinghkyet buga kaw na hpung up shara wa mau ai hku rai nga, kalang mi mung anhte gumhpraw i, mana maka re mung n lu ga, nang gaw matsan mayan rai, hpung masha ni hpe yu lagawn lajang nga gaw, wora gaw, OKCK ni shagun dat ai gumhpraw hpe du wa jang gaw, mau mat ai hpe tsun dan taw nga ai re. Gara kaw na gumhpraw du wa ai i nga i, dai hku re byin ai hpe mung, anhte mahkrum madup ndai lam mung chye lu ai, grai akyu rawng sai lam hpe e, anhte ni mu lu ai re. Ya ndai, Dinghkyet gaw htinggaw gade da shara? Htinggaw 35 e. 35. Htinggaw 35. Hpung masha gaw gade ram nga da shara? 200 jan. 200 jan ai. 200 jan rai gaw she, mare de wa gaw grai na mat sai i shara? Grai na mat sai. Moi na jaw prat. Na jaw prat gaw na. Anhte shara kaba ja gun pyi lahkawng lang du da nga i. Anhte shara tangji ni, anhte sasana jawng ma ni, nawng nang chyum jawng yu ni, grai du da ai nga, na lu ai, grai chyeju kaba sai. Rang gaw shara grai chyeju dum sai, ya ndai lam grau nna anhte lawu ga de bai wa tsun dan nga le yaw shara. Grai chyeju kaba sai, shara ni shakut nga majaw mung, grai chyeju dum sai re law. Ndai gaw Singapore sha n rai ni, Singapore, Malaysia, Thai, Japan, anhte wora gaw nga ai ni, law malawng maigan ni majaw nna re, anhte a hpung tau, hpung up u sa ni, matsan mayan rai shakut nga ni na matu nga nna, laksan anhte maigan myu sha ni i, loi li lu ai hpe e, akyap alap mahkawng nna ye, anhte hpu shawng hpu ba ni, loi sha pyi akyu rawng mu ga, nga nna, jawm galaw ai lam rai nga ai ngu. Chyeju kaba sai. Dai majaw, OKCK zuphpawng ndai gaw, OKCK kaw e, shang lawm ai ni yawng gaw grai kaja ai amu, magam bungli galaw nga sai ngu hpe e, dai ni ndai shara gaw e, ngai nang kaw e wa du lu ai, nang sakse hkam ai ga re ngu, dai majaw, nu wa hpunau ni karum kahtau lam hta grau nna anhte ni shakut shaja ga, ngu na yawng hpe ga saw dat ai hku re, chyeju kaba sai.